Primeiru-Ministru hateten instituisaun Estadu sira la iha arkivu difikulta atu halo auditoria. Iha diskusaun jeneralidade proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ba loron daruak, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, instituisaun Estadu sira la iha arkivu ba dokumentu importante sira. Nune'e ho kestaun ne'e difikulta servisu bainhira iha mudansa governasaun, no mós difikulta autoridade kompetente sira ne'ebé mak halo auditoria ba instituisaun Estadu sira, no mós irregularidade sira ne'ebé mak mosu. Promesa auditoria señór Helder Freitas, to'o agora seidauk. Auditoria ne'e dala ruma ita hanoin katak buat ida fasil, ita bá auditoria. Ami husu ba Ernst and Young, mai halo auditoria ida ba instituisoens Estadu tomak, para labele sai fali dehan katak nonu governu mai halo vingansa polítika, lae. Husi rai-liur mak mai haree duni, oinsá, oinsá. Problema boot liu, ne'ebé Ernst and Young haree iha instituisoens hotu-hotu, maka falta de arkivu. Falta de arkivu. Ba buka tuir, buka tuir, dokumentu la iha. Tanba ne'e maka ami mós temi tiha ona 2023, mai ne'e atu haree problema saida maka ami atu enfrenta. 2024 buka atu korrije. Ita temi, ha'u bele temi ezemplu lubuk oan ida de'it. Sesta bázika, mohu. Mohu. Fundu Covid, falta de arkivu. Tama iha governu, iha relatóriu katak aprova iha Parlamentu ida-ne'e 65 milhões ba PNDS. I katak selu tiha ona 30 milhões. 38 milhões maka seidauk. Ba buka tuir, falta de arkivu. 30 milhões ba haree, oh, uma ida mak iha ne'ebá, oh, uma ida mak iha ne'ebá. Falta de arkivu, to'o jullu 2023, dehan halo hotu ona, selu hotu ona. Bolu PAM sira mai, husu tuir, husu tuir, oh, ne'e sei ongoing. Nusá mak dehan selu hotu ona, sei ongoing fali. 30 milhões, buka bá, buka mai, buka bá, buka mai, iha hela banku. Ne'ebé, 23, 6 meses, atu identifika irregularidades ne'ebé akontese. 24, atu buka haree didi'ak sá baze mak ba irregularidade ne'e mak ha'u horiseik iha ha'u-nia diskursu ida bosan aat liu ne'e, temi katak problema ne'e la akuza malu. Fó hanoin fali katak antes ne'e Primeiru-Ministru deklara katak governu sei halo auditoria ba ró Haksolok, no mós iha alegasaun katak irregularidade oioin ne'ebé mak mosu iha mandatu governu anteriór, maibé to'o daudaun ne'e seidauk iha rezultadu husi auditoria. Tanba ne'e bankada opozisaun husu atu aselera investigasaun no rezultadu auditoria ne'ebé mak governu dasia halo. Adérito Ximenes, Celina Lopes, GMN.